di un qualcosa molto importante. Hoy hablaremos de algo muy importante. La importanza di questa frase, La importancia de esta frase, di casa in casa, de casa en casa, condividendo le preghiere. compartiendo las oraciones. Una chiesa che condivide di casa in casa, Una iglesia que comparte de casa en casa, una chiesa che prega di casa in casa, una iglesia que ora de casa en casa, è una chiesa che cresce. es una iglesia que crece. Ogni domenica Cada domingo dobbiamo avere gente nuova. tendríamos que tener gente nueva. Un maestro mio mi ha detto Un maestro que yo tenía me dijo che a lui le entra repulsión interna que a él se le revuelve todo adentro quando él entra a una congregación cuando lui entra a una congregazione y ve a todos igualitos. e vede a tutti uguali. Piensa un poquito en eso, Meditate un po' in questo, porque quiere decir que no hay gente nueva. perché allora vuol dire che non c'è nessuno nuovo. O sea, los mismos, las mismas personas. Y dice que le da náusea E dice che gli provoca nausea y no predica. e non predica. Él a veces ha entrado en una congregación A volte è entrato in una congregazione y se va. e se ne va. Dice, yo aquí no predico. E dice io qui non predico. ¿Y por qué no predica? ¿Qué ha sucedido? ¿Qué ha sucedido? E che passò, pastor? Perché non va a predicare? Hay algo que tocó mi espíritu. C'è qualcosa che mi ha colpito il mio spirito. ¿Y qué le tocó en el espíritu? E che cos'è che ti ha colpito nello spirito? Que están todos igualitos. Che sono tutti uguali. Santo Señor. Aleluya. Una chiesa que siente al Señor, Un'iglesia che siente il Signore está invitando a sus amigos, a sta sus vecinos, costantemente invitando ai suoi amici, vicini di casa, y no cuesta trabajo. e in realtà non è un lavoro Porque faticato, los amigos, los que trabajan y los familiares, perché i vicini, i familiari, anche i cooperai, cada vez que te ven, ogni volta che ti vedono sienten la presencia de Dios. sentono la presenza di Dio Y yo quiero sentirme como tú. e diranno io Yo voglio quiero sentirmi ser come como te, tú. voglio essere come te. Si no, entonces somos odiosos, Se no allora vuol dire che stiamo essendo somos antipatici, pretenciosos, pretenziosi, hablamos mal. parliamo male, ci esprimiamo No, es male. contrario a lo que dice E Dios. questo è al contrario a ciò che Dio ci dice nella parola. Estamos prontos para empezar, hermanos. Siamo pronti per iniziare, fratelli? Prepárense, Preparatevi, amárrense los cinturones, allacciatevi le cinture, Amén. Amén. que por aquí viene la palabra de Dios. che sta arrivando la parola di Dio. Amén. Prima escritura. Prima scrittura, Prima escritura. Libro di Proverbi, capitolo 13, libro de Proverbios, capítulo 13, verso numero 3. La parola di Dio, amen. Con questa scrittura iniziamo oggi. y con esta escritura empezaremos hoy. Chi custodisce la sua bocca El que guarda su boca, protegge la propria vita, guarda su alma, ma chi apre troppo le sue labbra mas el que mucho abre sus labios va incontro alla rovina. tendrá calamidad. Verso numero 13. Versículo número 13. Chi disprezza la parola El que menosprecia el precepto andrà in perdizione. perecerá por ello. Il precetto è semplicemente il principio di Dio, la parola di Dio. Los preceptos es la palabra de Dios, los principios de Dios.
Allora chi crede la seconda parte? ¿Y quién puede decir? Non è quello lo che dice la scrittura, lo sto dicendo io. Y yo digo, ¿quién cree la segunda parte que leeremos? Chi crede la seconda parte? La segunda parte. Ma chi ha timore, chi rispetta il comandamento, Mas el que teme el mandamiento sarà ricompensato. será recompensado. Aleluya. Pace di Cristo. Amén. Paz de Cristo. Gracias, Señor. Alleluia. Questa parola me l'ha dato il Signor stando qui. Esta palabra me la dio el Señor estando aquí. Ti ringrazio, Padre amato. Te damos gracias, Padre amado. Abbiamo bisogno della tua parola. Tenemos necesidad de tu palabra hoy, Señor. Abbiamo bisogno della tua parola oggi. Tenemos necesidad de tu palabra hoy. Custodisce quello che esce dalle mie labbra. Guarda lo que salga de mis labios. Alleluia. Pace di Cristo. Paz de Cristo. La scrittura parla di che possiamo ricevere tutto. La palabra habla que podemos recibir todo. Ma fate attenzione a quello che esce dalla tua bocca. Pero tengan cuidado de lo que sale de su boca. Perché quello che può contaminare Porque aquello que puede contaminar è quello che esce dalla tua es bocca. lo que saldrá de tu boca. Pace di Cristo. Paz de Cristo. Amen. Potete sedervi Pueden sentarse. nel nome di Gesù. En el nombre de Jesús. Aiutami, Padre. Señor, ayúdame. Santo nome. Fratelli, a ver si cambiamos. Yo lo digo en español. Amén. Me gusta mucho ver el panorama en Italia. Mi piace molto guardare il panorama in Italia. El último viaje que hicimos L'ultimo viaggio che abbiamo fatto hacia el área de Cuneo, verso Cuneo, me gusta mucho ver los pueblitos pequeños. mi piace molto guardare i paesini. Y aquí en Italia es algo bello, E qui in Italia è molto bello porque en cada pueblito perché in ogni paesino se ve en la distancia si vede a distanza los edificios más grandes. i palazzi più grandi Y no son como Torino, e non sono come Torino, porque los edificios más grandes perché i palazzi più alti son templos de culto. sono tempi di culto. Y yo digo, wow, E io rimango stupita e dico wow, aquel pueblito dico quel paesino tiene 3 torres, ha 3 torri, 3 luogos de culto. 3 luoghi di culto Y para mi mente e per la mia mente tienen que haber 3 sacerdotes. io penso che ci devono essere 3 preti. Y vamos al otro pueblito E passiamo all'altro paesino, y es chiquitico anche piccolino, y tiene 5 edificios e grandes. vediamo 5 palazzi grandi. Y digo, ma ¿cuántos pretes hay que tener aquí? E penso, quanti preti allora ci sono qui? Porque son tantos en cada pueblito, dominan el panorama. Perché dominano il panorama, si vedono tanti in ogni paesino. La iglesia apostólica, La Chiesa Apostolica, el nombre de Jesús, del nome di Gesù, la iglesia la Chiesa debe saber deve sapere textualmente, testualmente, por la palabra de Dios, per la parola del el Signore, significado de la palabra il iglesia. significato della parola Chiesa. En el greco antiguo, En el griego antiguo, eclesia, Ecclesia, diga conmigo, eclesia, dite con me, eclesia, Ecclesia, no se refiere en ningún lado de la escritura non si riferisce in nessuna parte della scrittura a un templo hecho por manos humanas, a un tempio fatto da mano di uomo, pero se refiere a gente, ma si riferisce a persone que pueden parecer como usted y yo. che si assomigliano come te e io. Y la palabra eclesia E la parola Ecclesia aparece obviamente en el Nuevo Testamento, appare nel Nuovo Testamento, en la versión original, nella versione originale 115 volte, 115, dico questa parte in italiano, 115 volte aparece 115 veces in 112 versi en 112 versículos. en la Biblia King James, Y en la Biblia del Rey James de Inglaterra, de Inglaterra,
E in italiano, anche in italiano, nella versione nuova Diodati, nella versione nuova Diodati, appare 72 volte. aparece 72 veces. O sea, 40 y pasa vueltas se la mangiaron. Y las otras 40 pues no aparecen, se la comieron. È molto importante per la Chiesa capire il significato della parola Ecclesia. Es muy importante para la iglesia entender el significado de la palabra iglesia. ¿Y por qué digo esto? ¿Por qué digo questo? Libro de Efesini, Libro de Efesios, capítulo 4, perdón, verso 1. capítulo 4, versículo 1. E questo è un verso molto importante. Aleluya. Y esto es un versículo muy importante. Lo leggo in italiano. Leggo prima il verso 1 e tu leggi il verso 1. Io dunque, il prigioniero per il Signore, vi esorto a camminare del modo degno della vocazione in cui siete stati chiamati. Yo pues, preso en el Señor, os ruego que andéis como es digno de la vocación con que fuisteis llamados. Con che Fuisteis llamados. fuisteis come siete stati chiamati. Ricordate che questo pezzo, Acuérdense de esta la parte. vocazione con che siete stati chiamati, La vocación con que fuisteis llamados. con ogni umiltà e mansuetudine, con pazienza, sopportandovi gli uni gli altri Aleluya. nell'amore, Con toda humildad y mansedumbre, soportándoos con paciencia los unos a los otros en amor, e studiandovi di conservare la unità dello spirito nel vincolo della pace. solícitos en guardar la unidad del espíritu en el vínculo de la paz. Ora ripeta conmigo in italiano il verso numero 4. Adesso ripetete con me il verso 4 in italiano. Vi è un unico corpo Bien, único corpo. e un unico spirito, e un unico spirito, come pure siete stati chiamati nella unica speranza della vostra vocazione. come pure siete stati chiamati nell'unica speranza della vostra vocazione. Un cuerpo y un espíritu. Un cuerpo. Un cuerpo. Un cuerpo. ¿El cuerpo de quién? De Cristo. Il corpo di Cristo, Cuerpo la de Cristo. Chiesa. La Un corpo. iglesia. Allora che dice il verso 5? Ya van terminado, pastor. Ok. Un cuerpo y un espíritu, como fuisteis también llamados en una misma esperanza de vuestra vocación. Vi è un unico Signore, unica fede, un unico battesimo. Un Señor, una fe, un bautismo. Non può aver due fede, No pueden existir dos fe. non può aver la fede evangelica di una denominazione, No la puede existir fede una fe evangélica de una di denominación. una religione o la Después fede di otra un fe de una altro religión y discorso. otra Una fe sola de otra fede. persona. Una sola fe. Perché dice il verso 6, Perché un dice il unico verso Dio 6, e Padre di tutti, che al di sopra di tutti, fra tutti, in voi tutti. Un Dios y Padre de todos, el cual es sobre todos y por todos y en todos. Aleluya. Ok? So c'è la fede dello testimone di Geova, Está la fe de los testigos de Jehová, sta la fede mormonica, está la fe de los mormones, sta la fe astronomica, está la fe a la astronomía, sta la fede dello deportista. está la fe deportiva, E hay los una deportes. sola fe in Cristo Gesù. E c'è una sola fede in Cristo Gesù. Ebrei capitolo 12 verso 2 Hebreos capítulo 12, versículo 2, dice la scrittura che il Signore è l'autore e compiutore della fede. dice que el Señor es el autor y consumador de la fe. Teniendo gli occhi su Gesù, puestos los ojos en Jesús,
el autor y consumador, el que empieza la fe y el que termina la Chi la fe. inizia e chi la finisce, la fede. Ahora, si a mí me dicen qué fe tengo yo, Se a me chiedono che fede ho esa fe. io risponderò questa fede. Porque para mí hay solo un Padre eterno, Perché per me c'è solo un Padre eterno, un solo Dios. un solo Dio. Amén. Amén. Isaías capítulo 9, verso 6, Isaías capitolo 9, versicolo 6, menciona intrínsecamente per nome il nome del Padre eterno. y menciona intrínsecamente el nombre del Padre eterno. E dice la scrittura che un bimbo ci è nato, Porque un niño nos es nacido, un niño nos es nacido, hijo nos es dado, un figlio ci è stato dato, el principado sobre su hombro, sulle sue spalle riposerà l'impero y se llamará su e nombre sarà chiamato Consejero, consigliere, admirable, ammirabile, Dios fuerte. Dio potente, ¿Qué dice aquí? Padre eterno. Padre eterno. ¿Y de quién se está hablando? E di chi si stava riferendo? Se está hablando de Jesús. Si sta riferendo a Gesù. Entonces mi fe La mia fede es una sola. è una sola. No hay conflicto en mi fe. Non c'è conflitto nella Lo que mia los fede. demás crean es problema de ellos. Ciò che gli altri possano credere è problema Yo loro. quiero tener mi fe en el Io Señor, voglio avere la mia fede nel Signore, el autor l'autore y el consumidor de la e fe. il compietore della fede. Hay un solo cuerpo, C'è un solo corpo, un solo espíritu, un solo spirito, una sola fe, una sola fede, un solo bautismo. un solo battesimo. No pueden haber dos tipos de Non si bautismo, possono avere due tipi diversi di battesimo, como hacen los rusos. come fanno i russi, Los ortodoxos ahí. gli ortodossi. ¿Quién ha visto ese video que Chi ha meten, visto quel video di quel bambino que meten a los bebés? ¡Chu! ¡Chu! che sbattono ¡Chu! i bambini 3 volte sotto l'acqua? ¿Dónde está eso escrito en la Dove palabra? si trova questo scritto nella parola? Enséñamelo aquí. Fammelo vedere nella parola. Y yo lo creo. Allora io lo Pero si crederò. no está aquí escrito, Ma se non è lì scritto, ¿cómo se puede guiar miles de personas en come si eso? possono guidare mille e mille di persone su questo? ¿No está claro quién es el autor y el consumador de la fe? Non è chiaro chi è l'autore e compietore della nostra fede? Aleluya. La iglesia tiene que saber La Chiesa deve sapere cuál es nuestra identidad, qual è la nostra identità, quién de verdad somos. chi veramente siamo. Yo no quiero que nadie me diga, Io non voglio che nessuno mi dica, aquí están todas las iglesias, qua si trovano tutte le chiese, marcando los edificios riferendosi ai tempi y no marcando a la gente, e non riferendosi a persone que son las convertidas. che sono i convertiti, i redenti. Porque así como la escritura dice que siamo stati chiamati, Porque así como la escritura dice que hemos sido llamados, la parola chiesa, eclesia en el greco antiguo, la palabra iglesia, eclesia en el griego antiguo significa significa los llamados fuera. i chiamati fuori, Los llamados fuera. i chiamati fuori, Los pescados. Los que han sido pescados. i pesci che sono stati pescati. ¿Qué dijo Fuori Jesús? dall'acqua. Yo te haré, hermano Mario, pescador de hombres. Cosa ha Aleluya. detto il Signore Gesù, fratello Mario? Io ti farò pescatore di uomini. ¿Y qué cree usted? ¿Cómo cree usted que el pescador pesca un pesce? E come pensate voi che il pescatore può pescare un pesce? ¿Usted cree que el pesce vuole essere pescato? Voi credete che il pesce vuole essere preso? El Señor le dice a Mario, te voy a hacer pescador de hombres. Il Signore gli dice a Mario, ti farò pescatore di uomini. Le vas a hacer mucho mal a los pececitos, Ti farai male ai pesciolini. ¿no?
El Señor le dice, te voy a hacer pescador de Il hombres. Signore gli dice: ti farò pescatore di uomini. Imagínese cuando pescamos a Famularo. Immaginatevi quando abbiamo Alleluia. pescato Famularo. Imagínate ahí está la carnada, ¿no? Ahora no me vayas a morder el dedo. Casi que me muerde el dedo. Pesca. Immaginiamoci Salte de ahí un minuto. Siempre te tengo que usar como un mal ejemplo. Sempre Pero ti devo usare con No. un brutto esempio per non preoccupare. siéntate, fratello. Siéntate. Siediti. Ecco, gracias, sorella. Ahora, fratelli, pescar hombres, Pescare uomini, fratelli, aquellos que fuiste llamado. coloro che sono stati chiamati, A ver, te voy a jalar. O sea, pero prima que te jale, tú ya sabes que te voy a jalar. No es sorpresa, que te voy a arrancar el brazo ni nada de eso. O sea, cuando te jale, tú vienes, no recibes. A menos que seas un escualo storano. Porque a volta, las personas no quieren ser pescadas. Amen. sì, perché a volte le persone non vogliono essere pescate Y empiezan a pelear. e iniziano a lottare, Pero el Señor llamaba ma il Signore chiamava y la gente seguía. e la gente lo seguiva. Cuando yo te llame, tú vienes. Quando io ti chiamo, fratello, tu vieni. Fratello. Cuando el Señor parlava, Quando il Signore hablava, decía, Denny, sígueme. diceva: Dennis, seguimi. Dejaba todo. Dejaba mujer, dejaba hijo, dejaba todo. Lasciava tutto. ¿Qué estás haciendo? ¿Me estás siguiendo? Sí. Sígueme. Sígueme. ¿Y dónde está? ¿Cómo te llamas tú? Armando. Armando, ven y sígueme. Armando, vieni, seguimi. Y así llamaba el Señor. E Métete así en chiamava cola. il Signore. Amén. A ver, Giuseppe. Este era un cattivo. Era un truffatore di impuestos. Seguitemi. Seguía. Para donde andaba Jesús, Dove andava Gesù? no sappiamo molto della vita di loro, No sabemos mucho de la vida de ellos, pero para donde andaba Jesús, ma pero donde iba Jesús, no importa qué tan difícil, no importa lo difícil, ellos seguían. loro seguivano. No, Y non hanno fatto uguale, vedi? C'è a volte era difficile, disturbavano troppa gente, disturbavano troppa gente. Molestaban a mucha gente, eso molestaba a mucha gente. Aleluya. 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 Un giorno Un día, todo cambiò tutto è cambiato. y da così Y de estar así, a uno de los que había chiamato fuori a uno di coloro che aveva chiamato fuori, le disse, gli dice: io ti farò yo te haré pescivendolo. vendedor de pescados. No. Mantenitore di pesce, Mantenedor de pescados. criador de trufa, no. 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 Los que levantan las trotas. El Señor le dice, te farò pescatore El Señor le dijo: te haré pescador de uomini. de hombres. Aleluya. Ahora, fratello Fabio, venti, tu eres perfecto, tu eres un pesce grandote. Tú eres un pescado grande, Fabio. Ahora siéntate. Adesso siéntate. A estos hombres les decía, seguíteme. A ellos el Señor les decía: síganme. Después les dice, ti farò pescatore di uomini. Y después les dijo: os haré pescador de hombres. E voi pensate che los peces van a brincar a la... Fate la...
¿Y ustedes creen que los pescados van a brincar solitos ahí en las manos de los pescadores? Pensate che i pesci salteranno da soli nelle mani dei pescatori? No. No. Ahora tenía que ¿qué? Dovevano lanciare l'esca. Pero no da sola. Pero no, ¿Qué dice? Que ha bisogno de la carne. no podían lanzar el anzuelo sin nada. Tenían que poner la presa para la animal ahí para que... L'esca. Porque el peixe, Porque el pescado, ahora tú estás buscando la carne. se tu stai cercando la carne, vai. Y entonces cuando el peixe morde, Quando il pescado muerde, entonces lui empieza. allora il pescatore No, inizia... no tenían caña de pescar. Ah no, non l'avevano. Ah, le reti, è vero. Tenían que. Le reti, la rete tenían, la rete. Quindi la parola chiesa Así que la palabra iglesia semplicemente sono quelli chiamati son aquellos llamados fuori. fuera. La persona religiosa oggi La persona religiosa hoy día crede cree che la gente viene alla chiesa per caso. que la gente que viene a la iglesia viene por casualidad. Y los religiosos que están adentro pensano che si se mettono così, Y los religiosos que se encuentran adentro creen que si se ponen así, la gente va a venire a loro la gente vendrá a ellos. senza l'atto di pescare. Sin el acto de pescar. ¿Y sapete lo que el Señor intende por el acto de pescar? ¿Y saben lo que el Señor quiere decir por el acto de pescar? La carnada, La esca, la tua testimonianza. tu testimonianza. Questo è lo che la gente morde. Esto es la que la gente lo atrae. Y cuando la gente morde tu testimonianza, Y cuando la gente es atraída y muerde a través de tu testimonianza, el Señor hace su trabajo il Signore fa il suo lavoro y lo saca fuera del agua. ¡Oh! e lo tira fuori dell'acqua. Alleluia! ¡Ay! Los mete aquí adentro. Y ahora tú me vas a seguir. Seguirai. Pero Él Lui, no può vivere fuori l'acqua ma lui non può vivere fuori l'acqua porque le manca perché le falta su sigarretta, il cigarro, el alcohol, l'alcol, la pachanga, la pachanga, el bochinche, la festa, le ragazze. la mujer, Hay tantas cosas que quiere. tante cose che vuole. Povera Jaca, pero el Señor vuole qua. Pero el Señor lo quiere allá. La Chiesa è chiamata di Dio. La Chiesa è scelta di Dio. La Chiesa è selezionata da Dio. Tu non decidi chi è qui. La iglesia es Dio escogida ha por Dios. deciso chi è qui. Tú no decides quién está aquí, es Dios que decidió quién va a estar. È brutto guardare una Chiesa che sta davanti al mare aspettando che un pesce esca y entre qua. Es feo ver una iglesia que está delante del mar así, esperando que el pescado le brinque encima. Se viste bonito, Si veste molto bello, canta bonito, canta molto bello, fa cose grandi, fa tante cose se grandi, può comprare una macchina grande se puede comprar un carrote grande e nessun pesce entra. y ningún pescadito entra. Perché pensa che per soldi, Porque tal vez piensa que a través del dinero per qualcuna cosa strana a te, o por cualquier otra cosa extraña a ti, va a venire il pesce. va a venir el pescadito. Santo Señor, aleluya. Qual era il simbolo dei cristiani? ¿Cuál era el símbolo de los cristianos Che se encuentran en la catacumba romana. che si en la trovano nelle catacumba. catacumbe romani dove si nascondevano? Qui ci sono dei pesci. Ahí hay de pescaditos. Aleluya. Faccia di Cristo. Amén. Tu puoi avere tanta gente che ti segue. Tú
puedes tener mucha gente que te sigue. Tu puoi tener o provar de impactar molta gente. Puedes tratar de impactar a mucha gente. E non sono pesce di nessuno. Y no son pescados de nadie. Quando Dio chiama, Pero cuando Dios llama, una volta semplicemente Lui parlava, seguivano. el Señor hablaba simplemente una vez y la gente seguía. Ma dopo ha detto, io vi farò Pero después, en el discipulado le dijo, yo os haré pescatori di uomini. pescadores de hombres. Pace di Cristo, grazie fratelli. Aleluya. Pace di Cristo. Gloria a tu nombre. Voglio dire Dirò, una parole di un maestro diré unas palabras de un maestro. e questo è molto importante Y esto es muy importante, che voi capite questo, que ustedes puedan entender esto. perché questo ha trastornato Porque esto trastornó mia vita quando l'ho letto questa mattina. mi vida cuando lo leí esta mañana. Tutti sappiamo Todos sabemos che la cristianità que la cristianidad è nata a Gerusalemme nació en la ciudad de Jerusalén e è nata y nació come un rapporto tra l'uomo e Dio, Dio e l'uomo. y nació como una relación entre el hombre y Dios con el hombre. Dopo Después si trasforma se transformó in una religione quando llega a Roma. esta relación questa relazione si trasforma in una religione quando arriva a Roma. Dopo si trasforma in una filosofia quando arriva alla Grecia. Después se transforma en una filosofía cuando llega a Grecia. Della Grecia passa all'Europa come una tradizione De Grecia pasa a Europa como una tradición. e finalmente arriva a Stati Uniti come un negozio. Wow. Y después llega a Estados Unidos como un negocio. Eso lo scrivió un maestro. Ah, potente. L'ha scritto un maestro. La Chiesa deve capire La iglesia tiene que entender. il principio di quello che significa la parola Chiesa. La iglesia tiene que entender el principio de lo que significa la palabra iglesia. È un rapporto personale e intimo con il Signore. Es una relación personal Aleluya. e íntimo con el Señor. Non è una religione, No es una religión. non è una filosofia, No es una filosofía. non è una No tradizione, es una tradición. neanche un negozio. Ni tampoco un negocio. Questo mi sembra straordinario per me. Esto para mí es extraordinario. Ho detto tutto questo per iniziare la predica Y di oggi. dije todo esto para poder iniciar Wow. la predicación en este día. Atti Aleluya. capitolo 2. Hechos capítulo 2. Primer discorso apostolico. Primer discurso apostólico. La prima udienza è ebraica. La primera audiencia es hebrea. In Atti 2:37 En el libro de Hechos capítulo 2 versículo 37, l'apostolo Pietro el apóstol Pedro le ha detto chi era Gesù. les dijo quién era el Señor Jesús, Era il Messia. que era el Mesías, Ha stato crocifisso. y les explicó que había sido crucificado, Ha stato morto, que murió, sepoltò que fue sepultado e al terzo giorno y ha al tercer día risuscitato. fue resucitado. E lui è la giustizia di Dio. Y Él es la justicia de Dios. Il popolo ebraico era tutto commosso El pueblo hebreo estaba muy conmovido. e in questa prima udienza, En esta primera audiencia dice il verso 37,
dice el versículo Ora 37. esse, udite queste cose, furono con punto nel cuore e chiesero a Pietro e agli altri apostoli, uomini e fratelli, che dobbiamo fare. Al oír esto, se compungieron de corazón y dijeron a Pedro y a los otros apóstoles: varones hermanos, ¿qué haremos? Allora Pietro disse loro: ravvedetevi ciascuno di voi sia battezzato nel nome di Gesù Cristo per il perdono dei peccati e voi riceverete il dono dello Spirito Santo. Pedro les dijo: arrepentíos y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados y recibiréis el don del Espíritu Santo. Poiché la promessa è per voi e per vostri figli e per tutti coloro che sono lontani, per quanti il Signor Dio nostro ne chiamerà. Porque para vosotros es la promesa, y para vuestros hijos, y para todos los que están lejos, para cuantos el Señor nuestro Dios llamare. Aleluya. E con molte parole li scongiurava e li esortava dicendo: salvatevi de questa perversa Y generazione. con otras muchas palabras testificaba y los exhortaba, diciendo: sed salvos de esta perversa generación. Allora, fratelli, il proposito della Chiesa è definita del verso 41 al verso 47, che leggerò prima completo io. Fratelli, la Chiesa non si può cambiare. La iglesia no se puede cambiar. Apri la tua casa a Cristo. Abre tu casa a Cristo. Non aprire la tua casa a Cristo Si no abres tu casa a Cristo, e chiudere la tua casa a Cristo. estás cerrando la casa a Cristo. Así viva sotto il ponte, Así estés viviendo debajo de un puente, apre il sottoponte a abre Cristo, el puente a Cristo. che il Signore va a portare Y benedizione. el Señor traerá bendición. E guardate quello che dice qua. Y pongan atención lo que leeré. Quelli dunque che ricevettero la sua parola, non tutti ricevono, non tutti quelli che ricevettero la sua parola lietamente furono battezzati. In quel giorno furono aggiunte circa 3.000 persone. Así que los que recibieron su palabra fueron bautizados. Y se añadieron aquel día como 3.000 personas. Essi erano perseveranti nella dottrina degli apostoli, nella comunione, nel rompere il pane e che? Nelle preghiere. Y perseveraban en la doctrina de los apóstoles, en la comunión unos con otros, en el partimiento del pan y en las oraciones. Ed erano tutti presi da timore e molti prodigi e segni si facevano per mani degli apostoli. Y sobrevino temor a toda persona, y muchas maravillas y señales eran hechas por los apóstoles. Or tutti coloro che credevano rimanevano nelle loro case. Arriba. Todos aquellos que creían se quedaban en sus casas. Chi dijo amén? Chi ha detto amén? Chi ha detto amén? Fratello Bruno. Ok, voy a leggere otra volta. Ok? E tutti coloro che credevano rimanevano nelle loro case. Y todos aquellos que creían se quedaban en sus casas. Erano separati, Estaban separados. non erano pesci. No eran peces. Todo lo que había. Questo non è lo che dice la Bibbia. No, eso no es lo que dice la Biblia. Lo che dice la Bibbia è Lo che dice la tutti Bibbia. coloro che credevano e stavano che? Insieme. E avevano che? Ogni cosa en común. E vendevano Todos los que habían creído estaban juntos y tenían en común todas las cosas. Amén. e vendevano la cucina, Y vendían sus cocinas, il quarto, la stanza, el juego de cuarto, todo, ¿cuánto? la macchina, Su carro, la Tutti casa, su casa.
e vendevano i poderi e i beni e li distribuivano tutti secondo il bisogno di qualcuno, di ciascuno. Y vendían sus propiedades y sus bienes y los repartían a todos según la necesidad E de cada uno. perseveravano con una mentalità diversa, ognuno rispettando ognuno. Y perseveraban cada uno con su mentalidad, cada uno respetando la mentalidad del otro. Sí. El pastor tiene que tirar eso a veces, a ver si están durmiendo, A volte il pastore deve Es far bello. vedere se state svegli. a ver si alguno dice amén, amén. No, mentira, fratello. Perseveravano con una sola Y mente perseverando unánimes, tutti i giorni nel tempio cada día en el templo, e rompendo il pane y partiendo el pan, Casa en casa. todas las casas, pero la casa mia no. tutte le case, ma la mia no. Un fratello ci raccontava di questa donna Un che non hermano nos contaba permetteva de una mujer que no permitía che nessuno toccasse lo mobile del salotto, que nadie tocara los muebles de su sala, e quando andavano a casa di lei non poteva neanche andare al bagno, y cuando iban a la casa de ella no podían perché il ir al bagno baño, non si poteva usare. porque el baño de huéspedes tampoco se podía usar. E i fratelli arrivavano a casa Al balcón andaban. e andavano al balcone e andavano tutti così. Y los hermanos entraban a esa casa y iban así y al balcón, directo al balcón. Non era piemontesa. No, no era piemontese. Hay gente che è troppo delicata, Hay gente que es muy delicada, che non le piace che la gente usi questo o quello. que no le gusta que la gente esté usando Y ciertas sapete cosas. che in esa testimonianza Y saben que en esa testimonianza la casa avevano 2 bagni la casa tenía 2 baños. e il bagno principale El baño principal era per qualcuno. era para alguien. Una volta ho visto este sketch italiano, no? Una vez vi un Che sketch il italiano ragazzo ha 30 anni que el muchacho tenía 30 años, e le dice alla mamma ancora sto aspettando che qualcuno arrivi, todavía le dice a su mamá, todavía estoy esperando que ese alguien llegue. perché ogni volta che lui diceva mamma mi può sedere lì, dice no, in caso qualcuno arrivi. Porque el muchacho le decía, mami, ¿me puedo sentar ahí? Dice, no me lo desordenes porque por si acaso viene alguien a visitarnos. Esta è una barzelletta molto complicata in italiano. Sì, questo è tipo un commediante. Però è sempre la mamma dice qualcuno, se qualcuno arriva e trova il bagno così, se qualcuno fa quello, se qualcuno... Si alguien viene y encuentra el baño así. Allora il ragazzo si stufa e dice mamma ho 30 anni, dove sta qualcuno? Y el muchacho se cansa y dice, mami, tengo 30 años y todavía estoy esperando ese alguien que va supuestamente a venir. E finalmente qualcuno arrivò a quel bagno Y alguien finalmente llegó a ese baño e lo usò per la prima volta dopo 10 anni y lo usó por primera vez después de 10 años. e il bagno si spaccò Y el baño se explotó. perché non tenia uso. Perché non era usato, allora si è rovinato. Alleluia. Junto con alegría y sencillez de corazón te quedaste. Perseverando con una sola mente tutti i giorni nel tempio, rompiendo il pane di casa in casa, prendevano il cibo insieme con gioia e envidia. No. Comían juntos con alegría y envidia. Con gioia e semplicità di cuore, Comían juntos con alegría y lodando Dio sencillez de e corazón. godendo il favore di tutto il popolo. Il Signore Alabando a Dios y teniendo favor con todo el pueblo, y el Señor aggiungeva. añadía. Esto è bello, quando il Signore mette il pesce Esto es muy hermoso. Cuando nelle el nostre Señor mani. pone el pescado en
en nuestras manos. Se volete non soffrire? ¿Quieren no sufrir? Io non so evangelizzare. Y me pueden decir, bueno, Yo yo no no sé so parlare. evangelizar, yo no sé Io non ho hablar, il coraggio per no parlare. tengo la valentía para hablar. Ok, volete il pesce en el, ¿cómo se dice? En bandeja de Vaso. plata. Vasollo de arroz. ¿Volete il pesce nel vasoio? ¿Quieren el pescado entonces en bandeja de plata? Tu testimonianza. Tu testimonianza. Tu testimonianza. Tu testimonianza. Quando il popolo di Dio serve Cuando el pueblo de Dios sirve a quelli che il mondo non vuole, a aquellos que el mundo rechaza, ni la gente della chiesa vuole, y a veces hasta gente de la iglesia misma no quiere, il Signore aggiunge el Señor agrega, quelli che tutti vogliono. añade aquellos que todos quieren. Che chiesa nel mondo non vuole una coppia perfetta come la famiglia verde? ¿Qué iglesia no quisiera una pareja como la familia verde? Muñequito de torta. El bamboloni de la torta. Bamboloni de la torta. Los bambolinos de la torta. Queremos riempir la chiesa de bambolini de torta. Queremos llenar la iglesia de muñequitos de torta. Como Denis y Francesca. Come Denis e Francesca. Belli. Dobbiamo imparare a fare la chiesa come dice la Bibbia. Tenemos que aprender Dobbiamo imparare a pregare di hacer la casa in iglesia casa, como dice la Biblia, condividere orar di de casa in casa. compartir de casa Che en casa. avete bisogno? Posso necesitas? aiutarti, sorella, Puedo ayudarte, fratello, hermana. posso pregare per Puedo te? orar por ti, hermano. Non ascolto del fratello Denis. Hace Dov'è il tiempo que fratello no he Denis? oído al hermano Denis. ¿Dónde está? Dov'è la sorella ¿Dónde Francesca? está Francesca? Dov'è il fratello tal? O ¿Dónde la está el sorella? hermano tal o la hermana tal? Pace di Cristo. Nessuno dovrebbe essere un estraneo nella casa di Dio. En la casa de Dios nadie debe sentirse como un extraño. Pace di Cristo. Amén. Fratelli, per concludere, amen, vorrei chiamarvi l'attenzione a questi versi. Hermanos, para concluir quisiera llamar en atención estos versos. Hermana Janet, venga acá. Sorella Janet, vieni qui. Matteo capitolo 16, verso 18. Mateo capítulo 16, versículo 18. La parola di Dio disse, ahí al lado di mia moglie, ed io altresì ti dico, Y yo también te digo che tu que tú sei Pietro, eres Pedro, e sobre questa pietra y sobre esta roca edificherò la mia chiesa. edificaré mi iglesia. E arriva la prima anima, Y llega la primera alma, il primo blocco. el primer bloque. Y de un momento all'altro, Y de un momento a otro, hermano Orlando, hermana Flor, vengan para acá. hermano Orlando, Subito, corriendo, Flor, corriendo, subito, corriendo, venite. hermano. Io non ho scelto la sorella Yo no Janet, escogí a la hermana Janet, però il Signore ha scelto anche al primo matrimonio della Chiesa. pero el Señor escogió también al primer matrimonio de la iglesia. Il Signore lo che le dice a su Chiesa, El Señor lo que dice a su iglesia, il disegno è di Lui. el diseño es de Él. Lui sceglie la prima pietra Es Él el que escoge la primera piedra e sopra una pietra y sobre una piedra Él edifica edifica, che la sua Chiesa, ¿qué cosa? Pues su iglesia, la prima matrimonio. el primer matrimonio. Chi è il secondo matrimonio? ¿Cuál Non es me el segundo ricordo. matrimonio de esta iglesia? Ah, Nancy Giuseppe, sono Marsala. Los hermanos Nancy y Ma Giuseppe, que ahora dopo se encuentran en arriva Manhattan. un altro matrimonio, Después viene otro matrimonio. arriva un'altra persona. Otra persona. Vente qua sorella, vente sorella Giovanna, qua. Hermana Giovanna, hermana E vente Alicia. sorella Valentina, no? Venga, Aquí, hermana aquí, Valentina. aquí. Perché sembra
che una gente sopra un'altra gente. Pareciera que es una gente sobre otra gente. Pero il Signore Ma il Signore vede vede un edificio un palazzo no hecho con manos humanas, non fatto da mano d'uomo, pero con almas. ma con anime. Y ese es el edificio de Cristo. Quello è l'edificio di Cristo. Cuando Dios ve su iglesia, Quando Dio vede la sua chiesa, no ve edificio, non vede edifici, no ve dinero, non vede soldi, no ve posición. non vede posizione. El Señor ve a quién. Il Signore a chi vede? Sorella, métete ahí. Ven, otra gente. Venga, métanse più. Solo per Venite più formar persone, una sopra l'altra. Ahí, così así possiamo son. formare un gruppo. Pero el Señor ve la iglesia. Il Signore vede la chiesa, El Señor ve gente. il Signore vede persone. Cuando Dios ve al mundo, Quando Dio vede al mondo, Dios ve la pobreza. Dio vede la povertà, Dios ve a los dictadores. Dio vede i Alleluia. dittatori, Dios ve la maldad. Dio vede la malignità. Y todo eso es consecuencia del pecado del hombre. Amén. Tutto questo è conseguenza del peccato dell'uomo. Dios no tiene que dar explicaciones por el mal del mundo. Dio non deve dare spiegazioni per la malignità del mondo. Los escogidos los tiene Dios. Gli scelti ce l'ha Dio. Y Dios viene por su iglesia. E Amen. Dio verrà per la sua chiesa. Y solo su iglesia E solo la sua chiesa será apartada. sarà messa da parte. ¿Y qué pasa con el resto? E cosa succederà con il resto? Yo quiero estar aquí. Io particolarmente voglio essere lì. ¿Quién quiere ser parte de este Chi vuole edificio? essere parte di questo edificio? ¿Quién quiere ser parte de este edificio? Chi vuole essere parte di questo edificio? Pero no todos quieren dejar su vida pasada. Non tutti vogliono lasciare la sua vita. lasciare Pero no todos quieren dejar su vida vieja, pasada. compromisos, Hanno dei compromessi, el impegni. famoso che diranno di me, Il famoso che diranno di me, mi famiglia che diranno. siamo strani, Somos extraños, siamo diversi, somos diferentes. perché voi fate quello, ¿Por qué ustedes hacen esto y aquello? la iglesia de Dios es diversa, La chiesa di Dio è diversa. Aleluya. la iglesia de Dios no puede ser igual al mundo, La chiesa di Dio Aleluya, non sì, può essere Signore. uguale al mondo. está escrito en la Biblia como debe ser. Ed è scritto nella parola di Dio come deve Y essere. desde que yo descubrí lo que está escrito, E da quando io ho scoperto ciò che è scritto, yo no puedo cambiar atrás. io non posso andare indietro. Aleluya. Yo he asumido un compromiso con mi Señor Io ho assunto un impegno, un compromesso con il Signore de servirlo, di servirlo, Señor. de amarlo, di amarlo, de Amén. obedecerlo, di ubbidirlo, de aprender. di imparare. Y le dije a mi pastor, E l'ho detto al mio pastore: no se puede ir de mi casa. Pastore, tu non puoi andare via da casa mia. Yo quiero que me explique la Biblia. Io voglio che tu mi Alleluia. spieghi la Bibbia. Solo enséñame que yo sé leer. Tu solo indicami che io so leggere. Aleluya. Gloria a tu nombre, Señor. 70 volte 70 che veces. passa in italiano la parola chiesa está escrita. La palabra en italiano, la palabra iglesia está escrita 70 veces. 7 volte Y 7 veces la chiesa si riferisce la iglesia se refiere alla gente radunata di casa in casa. al grupo de personas que se reunían de casa en casa. Velocemente, Alleluia. potete sedervi, fratelli, in faccia di Cristo. Amén. Guarda este verso, Miren este versículo. Atti capitolo 8 verso 3. Chiudo con 3 versi. Hechos capítulo 8, versículo 3 y cerraré con 3 versículos. Dice la scrittura, Atti capitolo 8 verso 3. Dice la escritura, capítulo 8, versículo 3. Se possiamo essere in piedi. Si podemos ponernos de pie. Saulo devastava la chiesa Y Saulo asolaba la iglesia en
entrando di casa in casa, y entrando casa por casa, trascinava via uomini e donne arrastraba a hombres y a mujeres e lo metteva in prigione. y los entregaba en la cárcel. La domanda per voi: La pregunta hoy para ustedes: dove si trovava la chiesa? ¿dónde se encontraba la iglesia? Casa per casa. Perché erano donne e uomini. Se encontraba en casa porque eran hombres y mujeres. Pablo non andava cercando luoghi di culti. Pablo no andaba buscando lugares de culto. Él no estaba yendo de sinagoga en sinagoga, Él no estaba yendo de sinagoga en sinagoga a sinagoga, de lugares secretos en lugares de secretos. lugares secretos a lugares secretos. Pablo andava a cercare la chiesa de casa in casa, Pablo andaba en búsqueda de la iglesia de casa en casa, perché de casa in casa si trovavano uomini e donne. porque de casa en casa se encontraban hombres y mujeres, Loro erano la chiesa. porque ellos eran la iglesia. Aleluya. Romani capitolo 16 verso 5. Romanos capítulo 16 versículos 5. Dice l'Apostolo Paolo in questa carta: salutate anche la chiesa che è in casa loro. Saludad también a la iglesia de su casa. Dove era la chiesa? ¿Dónde estaba la iglesia? A casa sua. Salutate il mio caro Epeneto, il quale è la primizia di Acaia in Cristo. Saludad a Epeneto, amado mío, que es el primer fruto de Acaya para Cristo. Aleluya. Como decir, el primo fruto de la chiesa de Torino fue la sorella Janet. Come dire, il primo fruto della chiesa di Torino è la sorella Janet. Il Signore le ha gradito fare una scelta della sua primizia. A quien al Señor le agradó hacer una escogencia de como su primicia. Prima Corinzi capitolo 14 verso 35. Primera de Corintios capítulo 14 versículos 35. No, ese no es un ejemplo. No, Prima Corinzi 16 verso 9. Primera de Corintios 16 versículo 9. No, dice 9. Prima Perdón, Corinzi 19. 16 19. 16, 19. Perché sto cercando, sono 7 versi che includono la parola casa e chiesa. Es que estoy buscando porque son 7 versículos que incluyen la palabra iglesia y casa. Nella lingua italiana, En el idioma italiano, nella nuova Diodati, en la versión nueva Diodati, de 72 volte che la parola chiesa appare, de 72 veces que la palabra iglesia aparece, 7 7 includono la parola chiesa e casa. incluyen las dos palabras, iglesia y casa. Prima Corinzi 16 19. Primera Corintios 16, 19. Le chiese dell'Asia vi salutano, Aquila e Priscilla. Insieme, loro due, insieme alla chiesa che è dove? In casa loro. Las, Dove è la chiesa? In casa loro. las iglesias de Asia os saludan. Aquila y Priscila con la iglesia que está en su casa. La iglesia se reúne, estaba, los que eran fedeli, los que credevano, estaban insieme. Los que eran fieles, los que habían creído, estaban juntos Insieme como en la iglesia casa. en su casa. Non dite mai No digan nunca, andiamo in chiesa la domenica. vamos a la iglesia el domingo. Noi siamo la chiesa Nosotros somos la iglesia e ogni domenica y cada domingo ci raduniamo nos reunimos dove? Nella sala di ¿dónde? culto. Con la iglesia, Nuovo Hotel en la casa de con oración. la chiesa. Nos reunimos en Nuevo Hotel con la iglesia. Amén.
El orden de términos es muy importante. El orden de los términos son muy importantes. È molto brutto Es muy feo quando noi siamo davanti a medici, dottori cuando nosotros nos encontramos delante de profesionales como médicos e non doctores sappiamo utilizzare la terminologia medica. y no sabemos utilizar las terminologías médicas. E a volte los doctores tienen que basar la maniera di parlare così noi possiamo capire. Y obviamente los doctores tienen que bajar a nuestro nivel para que nosotros podamos entender sus términos científicos o médicos. Para los apostólicos no tenemos estos términos, Per gli apostolici non abbiamo questi termini, pero en cada palabra puede estar escondido un principio de Dios. ma in ogni parola può essere nascosto principi di Dio. Para el mundo puede ser una parábola, Per il mondo può essere una parabola, pero para nosotros es revelación. ma per noi è una rivelazione santa. Aleluya. Nosotros somos la iglesia de Cristo Jesús Noi siamo la Chiesa di Cristo Gesù y tenemos que creer con toda fe e dobbiamo credere con tutta la nostra fede que el Señor está con nosotros, che il Signore è con noi, que el Señor camina con che nosotros. il Signore cammina con Y noi. cuando la iglesia camina junta, E quando la Chiesa cammina insieme, cosas grandes pasan. cose Amen. grandi succedono. Y dice la Escritura que los milagros y los señales E dice la Scrittura che i miracoli e i segni están detrás de nosotros. seguivano dietro a noi. Aleluya. No los estamos buscando, Non stiamo dietro quei miracoli e segni, noi non li andiamo a cercare. porque en nuestro diario caminar Perché nel nostro giornaliero vivere, cosas grandes pasan. cose grandi continuano a succedere dietro di noi. No importa qué tan bajo sea el valle, Non importa quanto profondo può essere la valle, cuánto difícil pueda ser un momento de confusión, quanto difficile possa essere un momento di confusione, vamos a sentir la mano del Señor. sentiamo la mano del Signore. Aleluya. El Señor está llamando más de uno de ustedes Il Signore sta chiamando qui a più di uno di voi a renovar tu corazón para el Señor. a rinnovare il tuo cuore per il Signore. El Señor está pidiendo desesperadamente. Il Signore sta pidiendo desesperadamente, Vayan a desesperadamente. leer solo en italiano questo. El Señor disperatamente sta provando di prendere la vostra attenzione oggi. El Señor desesperadamente está tratando de tomar tu atención hoy Aleluya. y decirte, hoy es tu día, oggi è il tuo giorno di cambiamento. Forse già siete stati battezzati, forse già avete ricevuto lo Spirito Santo e il Signore in te non vuole essere più rattristato. Fratelli, rattristato è che la presenza di Dio diventa triste in noi, si chiude per la tua superbia, per la tua propria ribellione. Il Signore vuole toccare il nostro cuore in semplicità. Adesso, oggi, e cambiare tutto, cambiare tutto. Io posso dare il meglio di me. Io so all'interno di me che posso essere un miglior sposo, un miglior papà, un miglior fratello. Yo puedo cambiar hoy, puedo ser un mejor papá, puedo ser un mejor esposo, puedo ser... A veces se confunde. Queremos ser primero papá y después esposo, cuando tenemos primero que ser esposo y después papá.
Y muchos padres no verán la bendición a los hijos, de los hijos. Tanti padri non vedranno la benedizione nei figli per il problema matrimoniale. Alleluia. Io continuerò a cambiare e forse oggi è un giorno di cambiamento per me. Chiudendo questa parole oggi, forse è un momento da dire, di dire, Signore, oggi tutto quello cambia. Amen.